Tinini sal belai khe tongthokni sal. Tangwi himale chwng World Indigenous Day je o salno palai manmani bagwi belai kheno khapang kha srango. Tamni himale chwng je indigenous o borokrok kwmaya kho hwnwi kaisa porichoi manmani bagwi belai khe tongthogo. Chwng o salno palai maya hwnkha hwnkhe chwng songkha komite, komite, komite chwng kwmai phana, kwmai phano thanani tongo. Phiyaba o salno chwng palai mamani bagwi chwng kwmaya kho hinwi nai tini sara biswo o chwng phunugwi rikha chini kanmung, chini je tangmung, lupmungno twinai, chwng tini tongthogwi chini traditional dress no kanwi nai, chwng rally khaiwi phunugwi rikha, chwng je kwmaya kho o Tripura rajyoni indigenous rokbo kwmaya kho hinwi chwng phunugwi mankha. Phiyaba o Tripura ni je indigenous o bwsa tongnairok, o borok tongnairok khai sara biswo, sara world ni silai phano kisa juda. Baine bakhini gwnang. Tangwi baine bakhini gwnang himale chwng borok. Borok, o borok je uchcharon wngmani, o borok je word sokpaimani belai khai kotor uansukjaknai kok tongo aro o. Bahai khe borok wngkha, borok buru. Tebo tongo aro o. Wanjwi bosong hwnkhe tamo hin manush, English bai man, mane abo bai tophat hai se, onek difference. Borok, tangwi borok hinjaka. Borok bwsak, o je bwsak, je borok je bwsak, o bwsak je tangwi bono borok hinjaka, o bwsakno bono uansugwi babiwino, bini baini bakhinino nasigwino tini borok hinjago. Je chini sara sori ongo je nasigwi naidi, ba uansugwi naidi, ei je bwsak bo bai ucharon wngo, je bwkha bo bai ucharon wngo, je bwkhnai, bikhumu, bokhorok, bukur, bekreng, bisma, bwkhwswi, bumakhang, tei tam tong? Bebakno bo bai ucharon wngo, bohok. O bo bai ucharon wngmani bagwino besir bak, aboni bagwino borok. Belai khe baine bakhini gwnang o hayung ni bisingo, indigenous ni bisingo, o je Tripura rajyoni indigenous ni bwsarok belai khe baine bakhini gwnang. Chwng indigenous, chwng kwmaya wngnani nangnai o Tripura rajyoni. Phiyaba chwng chini identity crisis wngwi tongo. O identity crisis wngmani bagwino chwng omo hai khe tini traditional dress kaninai je mwsalaiwi tongthoklaiwi phunukmani twino chwng kwmaya next generation mwthang kwlangnani chini identity no rokha khainani obo se swmai tangwi thanani nangnai. Chwng swmai tangwi thanani nangnai, chwng swmai ma tangnai, chini je traditional je dress tongmani, je culture tongmani, chini mukumu kaya maya je mukumu rokno chwng khati kwlangnani nangnai. Taisingo ani purbo bokta kok salangkha je kanmani twinai chwlarok ontoto World Indigenous Day palaimani dino phano je utta kan borok tamo, kan borok, tam hinwi na bono duti, duti phano kan kha hwnkhe ba hayung ha kotorni Indigenous Day palaimani salo ba chwlarokni kanmung kha obo se hinwi sinijaknani bagwi ang chwlarokno bo koinai. Chini traditional dress no norok tini salsa jora twi kandi, oino dino kanya phano. Chwng bwrwi rok to kano na, ang tini kanwi phaio Tiprajwk, ang kanwi phaikha rignai chamwthwi, rignai chamwthwi kanwi phaikha. Khajani ma pha tei takhuk bukhuk chwng belai kha tinini sal important ni sal, tinini sal belai kheno kotor sal. O salno chwng uansugwi tongnani nangnai, next bosoro phaigokai chwng tamo kannani, chwng tamo phunuknani, abono chwng jodi uansugwi khati torikhai, chwng oboisoi kanwi manai, oboisoi phunugwi manai. Chini je warok chirinai wamani, obo ta komorthon, obono chwng khati kwlangnani nangnai, chini next generation o phunuk kwlang. kwlangnani bagwi nai. Chwng je ri takmani ri kari rok, abono bo chwng next generation o phunuk kwlangnani nangnai. Je bwthai bumul tagwi je bwrwi rok takmani, josa tisao, joni siklego, josa tisao, jotham tisao, siklego, omo hai khe je chwng ri tagwi je khai, swnam phaimani, abo bo kom kok ya hai se. Agini chokha rok, agini japa rok, aborokno bo chwng phunugwi kwlangnani nangnai. Thik no tongo, tabuk chamri ompa kanani nangliya. Chamri ompa kanani nangya phano, aboni kaisa kerang kathoma tong, kerang kathomano chwng next generation chini bwsa bwtwi sukthai bora rachi rokno chwng phwrwng kwlangnani nangnai. O hayung ha kotor, tini chwng oro simi palaya, obo je suru khaimani, je uansukjakmani, obo hwnkha hwnkhe 1954. 1954 o Switzerland ni Geneva o omo puila uansukjakha World Indigenous Day ni, World Indigenous borok rokni bagwi nai. Taising ani purbo bokta salangkha je 1993 o swikriti mankha, 1994 o hwnkha hwnkhe o hayung ha kotor o chwng kwmaya kho chini odhikar no adai khainani bagwi chwng o salno 9 August o palainani bagwi chwng sujuk mankha. Aboni bagwi chwng 9th August o belai khe important, bar bar no ma sao, o 9 August chini bagwi belai important. Chwng ma pala lainai, hohom dodomni bising twi khaiwi chwng o 9 August o je hayung ha kotorni o borok bwsarokni je sal palaimani chwng pala lainai, tongthok laidi, mwsa laidi, o chini oro last o hwnkha hwnkhe chini mwsamung je chini traditional je mwsamung bo chwng nuknai, ar chini chwng tini sudu obo program khaiyaui oro o chini chamung traditional chamung rok o kisa toni khai chakhamun, mane chakhamun mane sudu chajaknai bai ya phaljaknai rok o mela hai ta, traditional ni chamung rok omo hai. Au belai khe chini je song kwrwng, chini tak kwrwng, lup kwrwng oborok jahate kwmaya wngnani chwng thik no buini no solwi nai, Chinese chamung rok, koto chamung rok chalaio. Hai phano chini chamung no tapok di. Chini chamung chatang, chakhwi, chakhwtwi kwthwng, mosdeng, gudok, amo hai chakhwi rok, amo belai khe pengma rok, hangma rok, belai khe chini obo chama bo belai khe cha kothok, belai khe chini chamani songmani kwbang hai se. Chwng bwrwi rok chini bwsa bwtwi no chwng phwrwngma kwlangnai, o songmani jora twi le chwng phwrwngma kwlangnai. Chini je kanmung chwng bwrwi rok bwswk jora twi chwng phwrwng kwlangman, chwng phwrwngma kwlangnai. Ar chwla rok bwswk jora twi phwrwng kwlangman, chwla bo ma phwrwngnai. Thik no tabuk al baya, al chuai laya na, thik no tabuk power tiller, tractor machine rok tongo. Hai phano bahai khe al bai, abo chwng ma phwrwngnai. Musuk mangnwi langon jual thepai al baio, mol sao, engkha ba chwng huk khlaio, huk khlai phuru chwng bahai kai khai, kok si tongo, masing chakara Asin bai Kartik, agun huk hokna nangnai, agun huk hokya warengsa khamya, Choitor huk songna nangnai, Boisak mai kaya, mai bahan khaya, Boisak mai kaina nangnai, chini je kok rok rwchapmung, kok tang, kok lo belai khe tongo, abo sabo sabo sai baya. Kok ulta phano se, kok reke phano se salai bujilaimani tongo na. Kok reke rok, kok khitari rogo, agi to chithi rok sinani, chithi rok rilaiya, agi to nini mobile phone bo kwrwi, hwnkhe ba rwchapmung bai se hamjaklai manlaio, haya diba? Ani gari le chuk soro soro, nobar bo nang soro soro. Ani gari ngo phaidi hinwi nai rwchapma rok kom abo belai khe important hai se. Je aichuk rogo chokha lupma bai se, abo saranja tangma bai se, je obo ano kok khilinai rwchap phoro hinwi nai uttor ri manlaio, bro jaga sogwi kha chwng tabuk. Aboni bagwi chwng komorya next generation o mwthang kwlangnani, chini identity no rokha khainani, chini je culture no rokha khlai kwlangnani bagwi jotono uansugwi thangdi hinwi nai ani kok kisa se sama oro mwthaka. Hambai, jotono khulumbai khe.